La Mulungu la pa 23 October ndi limene likhala ngati ndithu ndi patsinde penipeni pa chaka chimenechi, chikondwerero chimenechi. Choncho mkhristu aliyense wachikatolika amene akudziwa kuti anabatizidwa, pambuyo pakupemphera komanso pakupempherera atumiki amenewo, ayenera kupisa mthumba, ayenera kutenga china chake kuti apereke kwa apapa. Choncho dziko lonse lapansi limapereka kanthu. Kuno ku Malawi tonsefe takhala tikutekeseka kuti pa mwezi umene wa Oktoba, date ya pa 23 Oktoba, tsiku limene tikukumbukira kufalitsa, kubalalitsa uthenga wa Ambuye, tonse tikonzekere kuti tikapereke kangachepe kupatishi kwathu, kumachalichi kwathu, kumiphakati kwathu, komanso diocese yonse, ndalama zimene titumiza kwa apapa. Apapa akazilandira ndalama zimenezi, amawathandiza anthu amene akupita kufalitsa uthenga umenewu kumadera onse a dziko lapansi. Makamaka amayang'anira kumene uthenga wa Ambuye Yesu sunafikeko chiyambire, ndipo pali amishoni, ansembe, asistere, abrother komanso akhristu eni ake amene amadzipereka kuti ine ndipitako, ndi amathandiza amene aja kuti ayende bwino, kapena akafika kumeneko akakhale malo abwino ogona, zakudya zabwino. Ndalama zonse zimene ife timapereka zimathandiza apapaja kuwapasa anthu amenewo kuti akafalitse uthenga.